ko. Nan ara gid. Nan. Amo na na ha. Anong inugang mo? May kaginugang? Ara nan ginaano niya gid nan. Gitando ginaano niya gid ng ano. Nan. Oh, gatunog ko. Nan. Ara gid nan. Si Princess gid. Sige pang ano sa dingding. Ayan no, kapananlog gid mo. Ta, ara, nduwa gid ro. Pakitakbal siya kay papa nyo. Palay pa. Ara gid o. Nan. Ara pagid o. Sige dayon no. Nan. Ma? Nan. Oh. Nan nagka-play o. Nan. Ara gid o. Tao. Ara. Tao. Nan o. Nagin nga ano. Ayabaw. Ano nung ka na yung hindi ka gusto ko yun. Nan, ara o. Nagapa ano. Nan. O, nag-inarte. Tuy! Hindi da magpa. Sige na video. Ara gid o. Nan. Ayan siya. Nan. Aro. Sige. Ano. Nan, araw. Gapalapit o. Gahimo ido o. Nan. Gapahimo ido o. Nan. Ara siya o. Nan. Hala. Ido. Hala, mido. Ginabutong niya pang ano. Ido. Nan. No. Ano kapandandog gamit ta o? Nan. Kapandandog gid si Princess gamit. Nan. Kag namakyo pagid. Nan. Ano? Sige pasika to. Nan. Aro? Nan ara pagid. Sige paigdaigya kag sige tandog sundingding.